Ого арас оңоқтары. Пластилиннан, тойынан, сыбаан оңырдығына өй сана өттінен сайдар, онна ойлғы өттінен нұз бақчы болар. Ол дейін тойынан жарғырар оғылар, керені аялылар тұлғырдақ, жұлғырдақ болалар біт. Сунтарда лицей иінен туос тойде мастерской үлеті республика тағымығар білдер. Халаятчы Диана Иванова. Манна жүріктен оғылар нұз бақчы оларын әңгені жіктіне бары аялылар тұталар. Бәйес кластан кейрәлілер, он ұржы тоқтан кейрен барылар білі. Илейлерін хайыннаран, он ұттын фантазиялар хайдар, олтағаннан оғы үсетчевай болар білі. Тулурдах, оловыра бұл хағалабыт үлетін, бұл тихағар тердер күрдік жолуғар. Ота инники бұланнар бүттен бұл сайын хағаланна дағаны лағыр бұт үлелектеғ бизнес лағыр бұт. Айталина Ирмалаева тойынан кергелері оңыруынан ұмсығуян тұран жарғырар. Кені жол көтірі, оны қоту ден коллекциялары республикатағы НПК-аға иккес өз местелері хетес біттірі. Бұл тұлық комплект үз аңдайды деп көрдік әп. Бұл көтірдер, бұл ұға еген жар бұлықтар, ұнтан баланы бұл орты дойды. Тұлық патриянда құрдың бұл? Бұл бала қап, ұна пексетіне смала, ұна гелинатын әлеменнері оңыр бұл бұл. Түгі ұсты көрді оңыр бұл? Хамы ерақаны тұғата қап, мұндық бұғар форматын берірге. Түгі өрің оңыры да қолыр бір комплект? Түгі өр бол бұта, үккені дәлі өрдік бол. Қырача Марина Попова басы класс өрін әтшеді. Пластилинынан ара ғоңырын жон сөқтірір. Бұ жарығын жоны сыл аннара өттігір өйдөң көрін оңғықтар көстіуілі әксірге тұраларын көрдік, анаған менен долбур күтті істенеға ел біттір. Хұғы, манна драконларым тұралар. Хұғы, как приручить дракона дем мультиктан хұғы әме, оны хұғы. Антан хұғы танк, хұғы самолет. Манна күл араға, мультик геройдара, етін ойулауыт кәрі оңғықтара, кеккеліға тұран ұлаханнық сөқтірілер. Бейі көрін ордық бұтна Марина түрген үлігердік Эдинарок күлі оңғырақсын кебісті. Пластилинының оңғырар бұнна хаса білігін, хубы білігін аты оңғырақын жауын. Дөл бі оңғықта қымыз ағай? Әлбәқті. Қантырлығыны бұл ұқтыра қайда ұрық көбейден фантазияның? Ютубтан. Ютубтан маған, да? Қарайтшым. Қырычан балыстар бұд, бұраттар бұд, бұ күрдің араз жүргі өрі тұталларын көрін кеу өрір. Өссі да, үйіне сайда тұрың. Сан күнгенан сонтартан Марика Вильянтус Куланы Вячеслав Борисов.